Pangantan anyar ètèmanga dhika ètèmanga. Ènangghâ'aghi putri Kendhedhes. Ajhâlân on-laonan, mata labu lo' kasokonan. Molaè ghi' bilâ terro along-polongana, ètengghuwâ dhika pangèstona. Pa'-opa' èlèng-èlèng, èlèng nyama sakoragi. Ana' tamba ngèntar ngalèlèng, ngalèlèng ka cabbhi-cabbhi. Ka'-angka' sarabi mon korang pas bâgi kabbhi, mon tadâ' pas ghâbâyyâghi kopi. Pangantan mon èpatoju'â otabâ mon èpalongghuwâ, bherri'i korsè. Mon èpamanjhengnga, ta' osa korsè. Nyo'on èdin, kaulâ nyo'ona èdin. Nèmèya kaulâ potra-potrènèpon Pak Mamat Nyabus sadhâjâ. Ana' Suryani. Saryani. Saryani. Ana' Saryani jhughân Taufik Purrahmana. Sanonto dhika pon asro sunneng. Marghâ sè pamèntana pon ètorodhina. Sanonto pon èpangantanè ana' kaulâ. Sè ghântheng ana' Taufik, na', sanonto ètèma. Kaso'ot sarta pèngerona pangantan èkarjâi. Sè ngèrèma binè'an kaadâ', binè'an kaadâ'. Nangghâ'aghi putrè Kendhedhes na' asona mapak malakombar. Sakalangkong pangèstona. Satengka malarekot. Pajhâjhâr è kodhâ putrè cantik na' wa' lebo-lebon sami nyaksè. Sè atontoni arowa putrè cantik. Sè sapisan pon sami rokon sè malajâ Ka' Muhammad Nyabusa iyâ. Saè jhughân Ka' Dasuki Nyonya Siti Rahmania. Torè nganggep orèng atarètan, jhâ' nganggep rèng abhisanan. Ana' bulâ, ana' Saryani. Sennengnga pisan bilâ nganggep tarètan, bâdâ pana pakennèng arembhâk naon. Sakalangkong pangèstona lo-polo, rat-sarat parèng tangkolan. Pokok salèng ajâgâ karo kaonan, dusè sabisan tanto ta' arosakan. Ghânèka mamana Linda. Jhâ' toro' sampèyan fitnana sètan. Sè sabisan ollè ta' arosakan. Ollè ta' pèra' jhubâ' rarasa. Rèng sè ghândhâng. Nèko Sari labân Taufik, labân bulâ ma' ètèmanga, sè èkajhânjhi dhâr padâ'â ta' lècèk Sari. Dhâr padâ'â maddhâ' dhika nèser èman, èman. Sè èkajhânjhi dhâr tekka'a, na, mandhâr toka'a. Lè-bâlânana dhika pon padâ ngèrèng, nadhâ'aghi noro' bhungana ana' Taufik. Eppa' emma' noro' bhungana ngabâs dhika, ana' ghândhâng sè rajin ajhâr-jhâjhâr. Apa ngantanana dhika pon èjhâjhâr, wa' saratana ma' pon èsuting-suting. Sè èkalèyan padâ toka'. Dhika ongghu, dhika napè niyatta, sè èkaniyat karè sataon Sari. Bukaè bunyi nèko pon ngirèng-ngirèng. Sè èkanèyat na' padâ toka' Sariyani mènta Putri Kendhedhes bân Kemala kembar sè ta' abâng-sabâng. Rowa sè nyuting Kemala Record, selebritis bawa terop. Sè adântènè rowa putri cantik, Taufik Furrahman. Rowa bâdâ Linda. Tantana anjhukana padâ bâdâ anjhât. Marè binè' anèka ngallè' kalakè'an, sè ngèrèm ngallè' kalakè'an, lakè'an. Wa' ka' alè' andhu', ibu bisa tengah di jana. Sakalangkong pangèstona lo-bâlâ, rat-sarat bhâreng sangkolan. dirahmani orèng mulya. Sarèyana jhughân Taufik. Sanadhâ apangantan sè èpènta pon padâ ètorot ana' bulâ. Èssonna wa' ghâmala kembang. Pasèna porowa putri Kendhedhes. Kinaki. Anèko, Na', bâdâ agrep, Na', potona Bu Onjâng. Anèko, Na', potona Bu Onjâng. Pas èsotèng ghâmala rèkot sè andi' gelar Sanuto, selebritis bawa terop na' bulâ. Bilâ agrep na' potona Bu Enjang, rowa bâdâ Wa' Lusino pamimpin jhughân padâ bâdâ. Sè èkajhânjhina pon padâ tèbâ, Sanuto padâ tèbâ, tèbâ. Bilâ nèsa mamana ita-ita. Along polong sennengnga tadâ' padâ. Karè èmana mandhâr judhuwâ. Sè kaduwâ mandhâr judhuwâ. Bu kalèbun tennonan wa' marè ngèrèm. Napè polè wa' pa' kalèbun tennonan anèko jhughân pon ngèrèman. Oh, jhâu pa' kalèbun Sahwan jhâ' maèn. Èkajhânjhi padâ jhâ' nyarè laèn. Sè kaduwâ mandhâr padâ samporna. Kinaki. Wa' sè molja pa' kalèbun Sahwan. Napè polè ibu kalèbun. Sè èkajhânjhi pon padâ tèbâna. Andi' niyat pon padâ tèbâ-tèbâ Ka' Muhammad Ka' Dasuki. Anèko ma' bâbâ mawi. Na'. Napè polè ro' awè anjân Rasidi Anabi. Anèko na' ta' katèngghâlan. Along polong na' sennengnga tadâ' padâ. Sè sabisan Ka' Muhammad Ka' Dasuki padâ akor, akor. Ro' Pa' Asri tantona marè ngèrèm abâs tèro. Napè polè nèko ka awè ayana dila. Mamana pon padâ ngèrèm, mamana dila. Sanonto pon noro' bhunga, maskèn jhâu èyâ kajâ. Sè èkanèyat pon padâ tekka. La-bhâlâ pon padâ ngèrèm ka ana' sè duwâ' mandhâr ta' apèsa, dhâr ta' nyarèya orèng laèn. Bulâ jhughân adhudhu nolong ngamojhi. Ana' sè duwâ' dhâr dhuliyâ antoran. Saomorran dhâr ta' apèsa. Dhâddhiyâ jhudhu pastèna. Jhudhu pastèna. Abbas, tantona calon kanca. Akarja ka Abbas. Sujono, Bos Terop. Pak Sujono, Bos Terop, lè'. Tantona ampon ngèrèm. Adhu bilâ ka'dinto, Ka' Suliman polong bân bulâ. Adhu sakalangkong, rèng molja dhu paparèngnga. Ma' sakèng èstona, anèko dâ' ana' Taufik jhughân Yani, sakalangkong pangèstona. Dhu, pangèstona. Rowa ka'dinto, Sulaiman polong bân bulâ. Bilâ ngèrèm, pèssèna laju èsolor. Nèka bâdâ Sahrul Putra Sariang. Ka'dinto, wa' Ola olela. Adi kejora, arowa pon padâ bâdâ. Anèka bâdâ Sulaiman, pendukung ngason kemana kembarna. Napè polè Suharto nèko polong bân bulâ. Nèko Suharto, na' polong bân bulâ. Haryono, anèko bân Sulaiman. Anèko Suryadi Suhardi. Anèko tamba para yuga yanto. Arowa Ka' Ali, ka'dinto pon padâ bâdâ. Yo, Putri Kendedes. Adhu, mon anèko Ka' Sulaiman, kemala kembar. Tanto jhughân anèko Ka' Saini. Nèko lè' jhughân makalèbun wisa kalèbun nènè. Sadhâjâ bhâlâ anèko pon padâ iso. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwata illa billah. Puji syukur.